Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri. Alendo athu takulandirani kuno ku Chikwawa Central, patselipa ndi ku Chikwawa North. Timatero kuti mumve kukoma kuti ife takulandirani. Kubwera kwanu ndi mdalitso waukulu, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Muli ndi maboma amene akudutsa mwina 10 kumapita uko, koma kuzapezeka pa malo ano akuluakulu ngati awa ndi chinthu cha mtengo wapatali. Tiyaombere m'manja pomaliza. Zikomo kwambiri, mwaulemu kwambiri ndikalemekeze eni akadera lino Bambo Gerald Bede amene akuchita zinthu zodabwitsa kwambiri kutumikira anthu awo mwachikondi komanso moopa Mulungu. Bwana mosunga nthawi kunoko zambiri mwatichitira mukabwerera mukatithokozere kwa Profesa Fertilizer anabwera amene chisomo chinapeza anagula, koma kumapeto mvula inasiya mwachangu oti sitinakolole zona. Bwana ngati mwasunga kachakudya pang'ono tigayireni kuti abale athu alandire. Fertilizer anabwera koma chakudya chinafuta. Chachiwiri, mu CDF mwatikiramo ndalama ija ikupita kwa amayi 100 million ya ngongole. Timatero kuti ife kuno tikhala oyambirira kwambiri kuti azimayi athu akhale ndi zochita. Chachitatu, mwatikiranso 100 million mu CDF imene kupita kwa achinyamata anzathu amaulumali. Timafuna tikulonjezeni kuti pamene chaka tachiyamba ntchito yathu yayikulu ndikuona kuti anyamata athu apeza zochita. Anyamata mulipo? Simukuyankha bwanji. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Komanso mu budget yathu olemekezeka athu Bambo Araji munatuluka misewu iwiri, msewu wa East Bank komanso msewu uja wa Achapananga. Timatero kuti mukakumana kulikulu kuti thandizeni anthuwa ayenda movutika zaka zambiri. Nthawi yakwana kunena kuti chisomo chitatigwera kuti nafenso tione kotala ku East Bank, tione kotala msewu wopita kwa Chapananga. Tikonjezeni kuti ife ngati ma MP anu sitigona tulo, tipanga chotheka kuti maofesi awo aboke ndi kugogoda kuti chitukuko chibwere kuno. Ndimafuna ndikudziwiseni Araji maochepa chabe kunena kuti mwathu 24,000 amene anavota kuno APM Profesa Peter Mutharika anapeza mavoti 23,000. Tate ndingomwomberani m'manja. Ndimaochepa amenewa Ambuye akudalitseni nonse. Pakona mabona atu hapa. Mayangula kwa George. Wakupembeleza bwino tete. Koma watu linayamba isewa umene watu lindo waja waist. Umene uja. Boma la Yesu njiti. Mulipitiliza mpaka ku Fatima. Tipipi wewe. Timawawa. Pamene malandira ulemu. Ndikunena kuti sobana kubwera ndiye mwini mzinda uno amene ali Bede MP watu ajamba choka pano apa ndi aneba eti akuno beti sobana akubwera mwini wake Mr. Bede MP.
amene muluko tabelani hapo. Amene muluko tabelani hapo. DPP wewe. Ukoro sokuveka DPP, sokuveka DPP. DPP wewe. Mala ndatu wetu. Wadidi Nkuntani. Tambirira nditokoza kwambiri amene mayimirira atiye Katunga akutiye atwadera lino. Nditokoze mwendo olemekezeka aona bwa Mr. David Fore Mwangere mwanu Regional Governor atu Jikili Jausi mwana wanagaza tukulandeni kwambiri amalora MP akujukwa Nkombezi mwandire ulemu MP Agalimu Ansanjera Lanje mwandire ulemu MP Ausewa Ajimena mwandire ulemu MP akujira Zulu Atoni Freja mwandire ulemu MP abomba pamazabangu hapa mwandire ulemu IMP ya West Bank ona Bumaridi makasa yanose kwa maso osa iwala vigaro au Blantyre amene majibempelera Professor Peter Mutharika woye Chikuni Jausi woye Ola Bomenje woye poyambirira bwana Regional Governor ndafuna kuti mabadera dela tikulandireni kunoko kuchikwawa ni Sanje tilandirenso bwana ona bo Mainja amene ali muli mulangizi wa president pagani za utembere wabwino ulemu kwa maimpi anzanga nonse amene muli pano ulemu kwa makasila tonse amene tili pano mafumu atu kumeneko chala mwamba ulemu alendo watu talandira alendo watu talandira monga muja dijitira tauza tangu wawe Professor Peter Mutharika woye Chikuni Jausi woye Ola Bomenje woye poyambirira bwana Regional Governor ndafuna kuti mabadera dela tikulandireni kunoko kuchikwawa ni Sanje tilandirenso bwana ona bo Mainja amene ali muli mulangizi wa president pagani za utembere wabwino ulemu kwa maimpi anzanga nonse amene muli pano ulemu kwa makasila tonse amene tili pano mafumu atu kumeneko chala mwamba ulemu kwa mafumu atu ndi tonse amene tafika pano abwana ndayima pano ndimawochepa chabe mawu akulu amene ndinawo kwa ino bwana ndiwochi mukatithokozere kwa president pa zinthu zingapo number 1 mene nkachoka ya professor pa upresidenti mu chaka cha 2020 adasiya thumba njimanga ili pa 20,000 atangochoka ya professor kubwera chakwera chimanga chidakwera kufika pa 100,000 50 kg chokobweraso professor Boma thumba 50 kg 20,000 chamwamba chapita china bwana mukatithokozere kwa president chifukwa chotichosera school fees ifeyo kuno kunsanje ulimi umativuta kale kuti tipeze ndalama zimavuta kuti titumize mwana ku sukulu zimavuta koma chokubwera professor school fees ku secondary school ulele chamwamba chapita abwana kuno kuchikwawa ni Nsanje tanamizidwa amabwera kuno akulukunyinda amene wa MCP wakumatinamiza kunena kuti akufuna atimangire chakwamba highway kuli chakwamba highway uku
kuno kuti namiza zibangire Sidikimia highway. Sidikimia highway alipo? Koma chongolowa a professor pompo mu budget ya dziko aika musewa chapananga. Chongo bwera apita pompo mu budget ya dziko aika musewa West Bank. Chala mwamba chapita. Abwana somarondwanu nangofuna kuti zimene zimutengere bali tokozere kwa bwana president. Siko mkwambiri bwana RG, siko mkwambiri. Tukufuna maboto, tukufuna ufa, taganiza kuti tigone bati, tukulula mai. Bwana chifukwa nthawi tsopano mwaulemu ndimafuna kuti ndikudzutseni kuti muyankhule ndikwimbira anthu limene labwera kudzakulandirani kuno kuchikwawa chala mwamba. DJ nyimbo yapa. DPP woye! Msonkhano uno uli live mkulukuta moyo akuonera ndikufuna ma-MP nonse mubwere kusogolo kuno, ma-MP nonse mubwere kusogolo kuno, kumbuye koso abishopu akachenje ndi anzanu abishopu ndikufuna mozi yes apereke moni pamalo pano komanso kumene kuli mkulukuta moyo aone kuti ma-MP awawashire ose ali pano. Tibakonda atati tango wefani sanja mwaba wefani uko apita oye DPP oye mmozi 1 minute ndingopeleka moni kuti tikakhale tichoko sichiyesa yathu zina watu azitiziwa. Chala mwamba Honorable George Kiuma chikwawa Central West Banjala. Ukumva kukoma mezi? Mwauza azanu kuri neba? Ukumva kukoma? Ambo ya kudari senzi kwa mbili. Chala mwamba. DPP woye! Ine ndi Laskeni Vinyo Vigaro kutoka Blantyre City, Michiru, Chilimba constituency. Chala mwamba. DPP woye! Professor woye! Ine Guilford Maulidi, MP wa Ushikwawa East. Abwana, mwati tokosere kwa president. Sewa East Bank kuyamba. DPP woye! Chala mwamba. Simu kufika hapo yai. Chala mwamba. Siko mkwambiri dzina langa nile Geoffrey Osewa. Chirombo cha kuchikwawa North. Sini mama ngazama sewa ira. Wakonzeka. Alendo maandila. Awe feni tuone. Very good. Ziko mbwana. Chala mwamba. DPP woye! Professor Atapita Mutharika woye! Bwana pamenda nguyankhula kuti Professor Atapita Mutharika mukutsekemera nkamwamu ziko. Ine ndipita ngati muchokera kumsanjira wanji panchombo pawashire ziko. DPP woye! Atapita Mutharika woye! Anyamata mulipo! Ndikufuna ndikuuze nchi ngati pali chipani chimene chimalola chinyamata ndi DPP yokha basi. DPP woye! Kwina kuja ife tikanayima ife sakanatipasa mpata kuli anthu okakamira koma DPP yokha ndi chipani chokhacho chimene chimalolera chinyamata. Anyamata mulipo!
achinyamata apatili ndi RG nde kuchinyamata tiyapatsa dzina eti bwana awa agwira ntchito kwambiri si munthu amasewera kwambiri 1000 region ino ayipanga kava kwambiri afika apa anakati kuti amapereka ma certificate ife achinyamata tatenta apasendeka online kuti tikabwera kuno tisamangoti RG yayi koma tiziti Dr. RG bwana wa dzina alilandireti Dr. RG oye ine ndi Tony Fletcher MP wa kuchiraziro Masanja zikomo kwambiri Chalambamba DPP oye Professor Peter Mutharika oye ine zinanga ndi Nelson Magwinja MP wa Blantyre South West Constituency Pamemba papa Chalamwamba DPP oye Professor Arthur Peter Mutharika oye na bwana RG oye ine ndine Lloyd Malola mwana wanu wa kuchikwa Kombezi Chipanjovu ndimangofuna kukuyamikani anthu akuno kuchikwawa ndi kusanje chifukwa chochosa boma lija la Nkhanza ndaona ndikungolowa Professor Arthur Peter Mutharika chimanga kutsikiratu ndaona ndikuli 5 biliyoni yomwe tikubwerezeni ziluko za nkhaningani ambuya kudaliseni ambuya dalise Professor Arthur Peter Mutharika zomwe kwambiri DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye bwana ine mawanga siya mbili ndafuna kuti mukatithokozere kwa bwana Professor komanso mukatsimikizire kunena kuti anthu achikwawa ndi nsanje kuphatikiza mafumu amene abwera panowa chonsefe tikwathokoza tikwanyadira pa zimene akutichitira kunoko kuchikwawa ndi nsanje ine dzina langa ndi Francis Fole kuchokera ku Nsanje North mwapaderadera tikuthokoza a Professor kuti mwana wanu ine ajandiganizira kuti sanga kuti ndiyathandizire ngati Deputy Minister wa Education zikomo kwambiri Chalamwamba Mwanamudze ambuya udaliseni ambuya khairani tindi kaziwoche Bishop Hallelujah ifuna mubange chala mwamba mukweze kuti a Professor amvese Hallelujah chala mwamba Alajiwoye a Professor woye amene mainja woye apende woye asimali atu woye ine ndikuze sindizagona tulo sindizaopa kuopsezedwa ndidapulumuka adandilephera ndipo mukawa ause sazabwera nsongoma wawashire businessman tabwera ndikuno Mosi oyimira business yalo alowashire Mosi tabwera pano musathawe iya iwe DJ ndifuna kukoze nyimbo yabwino ndifuna ma MP avine pano DPP woye Hawine ya mazuro tifuna kutokoza Professor Arthur Peter Mutharika maka chigawo chino chaku Southern Region kulowashire kuti tikutokoza kwambiri kwambiri maimpi atu ambuya kudaliseni nyimbo imeneyi inali ngati celebration kukhala mboma ndikokoma kwambiri kuwina boma sichina chinthu chamasewera ila inu mafumu amene muli uko ndifuna ndikuthokozeni kwambiri ngakhale nzathuja anabwera kuzagona kuno kugona pa mcholopa usiku ndikumalawira kumasamba mankhwala mushiremu koma zinamvuta sana awine ya kulukuta moyo ndi amene Mulungu anasankha kuti apulumuse Amalawi ndichifukwa chake kuti konse kumene tipita ife timayenda ndi nkhokwe ilira pale nkhokwe imeneyi
ndi maki a DPP chifukwa palibe chinthu chopsa ngati njala ya. Timafunisisa kuti khala munthu ndi mkulu wa mpingo, khala ndi mbusa, khala ndi ndani, wina aliyense ali pano choyambirira adye chakudya. Chifukwa chake Profesa Arthur Peter Mutharika maganizo ake onse amayika pa munthu wa kumudzi kuti akhale ndi chakudya. So zikomo kwambiri Profesa maombola Malawi. Ife nthawi ya kampeni timayankhula timanena kuti mpulumutsi wa dziko la Malawi ndi Profesa, mpulumutsi wa dziko la Malawi ndi APM. Timayankhula pa zifukwa. Ndi munthu amekhayo amene alibe ambition ina iliyonse, koma anangokhala pa mtima pake kuti awombole dziko la Malawi. Ndikufuna ndiyankhule ichi siku limene timapita ife nekukavota, dziko la Malawi linali lopanda mafuta. Paliponse pamene timapita mafuta kuti alibeko. Lero dziko la Malawi kukuchitika zinthu zoti apo ndi apo mafuta akusowa, koma lero timabwera mu Britain lokuti petrol paliponse petrol watani wapezeka. Ndikufuna ndikuwuzeni la Malawi mtima pansi. Mkulukuta moyo si president wa jela yayi. APM wabwera ndi cholinga choti akupulumuseni mudeke. Ndimafuna ndichenjeze nthawi imene amalamula Malawi Congress Party zambiri zinachitika mdziko muno, Amalawi anazunzika, koma ife tinakana kulowa pansi kumakapanga mademo mwina mmadabwa kuti kodi ali chino governor ndi gulu lawo ali kuti, chifukwa timadziwa kunena kwakuti kuyendesa boma samayendesa makanda ya amayendesa boma ndi anthu amene mitu yawo ili yokhwima, anthu anzeru. Ife talenga boma myezi 6. Mtima pansi akunkuyu mtima pansi. HRTC mtima pansi. Mkulukuta wabwera kuzakonza ziko. Ziko likonzeka. Ziko likhala bwino. Nthawi yoyamba mene afotokozera anzanga aja panopa kuti kwapelekedwa 5 billion kukoshosa ina iliyonse. Kuti kudera kumene koko chitukuko muzipanga nokha kuderako mugwizira ndi ma MP anu amene akhala. Zinthu zoti zinachitika konse muno Malawi yayi. Ndikanabwera ndi a vice president achigawo chakumwera kuno olemekezeka mwanamveka anachoka kupita ku Washington koma amakagwira ntchito zofuna kuti chuma cha dziko chipite pasogolo. Jeno athu olemekezeka anduna amukito akalakhalanso lero pano kwa mwazizizi apasitanso ntchito. Ndiye asekitale jeno komanso a vice president achigawo chakumwera komanso president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wandipasira mawu kuti ndikuthokozeni anthu abwera wachire kuti kwambiri ntchito imene munagwira pa 16 September. Mafumu bwana akuti zikomo kwambiri, a vice president yanga mwanamveka akuti zikomo kwambiri, a secretary general athu olemekezeka baba mukito akuti zikomo kwambiri ntchito imene munagwira. Chimenechi ma MP akuti zikomo kwambiri, ma MP onse muli kumakasa ndena onse amaudindo amene muli ndi maudindo ku chipani akuti zikomo kwambiri munagwira ntchito yabwino kwambiri. Mawu amene andipasa a president athu mkulukuta moyo komanso mawu amene andipasa secretary general komanso vice president wa chigawo chakumwera andipasira mawu kuti inu ma MP inu asogolera chipani chonde please tikufuna chipani akufuna chipani chikhale cholimba kwambiri kuposa kale. Musabwerese mikangano kuchipani timalolerana wina akawina amawina ni munthu mmodzi.
mmozi ena amasatira mbilomo yendi kufuna amene munaluza chonde vomerezani kuti munadani munaluza makonstituency ambiri tikukhala ndi ma ofesi awiri osiyana amene analuzayo akuti ali ndi ofesi yace wonginayo ati ali ndi ofesi yace anthu awemba kuwagawana mmuzimu anthu awandiyanga ayi anthu wandiya mkulukuta moyo amene waita pa mtima pake kuti awayang'anire anthu akumuzi neyawo isinthe ndiye musagawane iyayi mwayamba kumenyana kukangalana mautindo chifukwa choti zinthu zayamba kukoma ndiye ine ngati regional governor sindivomereza kuti kuno kukhale chimpirikiti tiyenera kukhala ndi komiti imodzi yachipani pa constituency ina iliyonse tiyenera kukhala ndi mtsogoleri mmodzi pa constituency ina iliyonse tiyenera kukhala ndi governor mmodzi pa district ina iliyonse regional governor mmodzi mchacha sangapezeke so ina ilayi vice president watu ndiwolemekezeka mwanemveka youth director wanga tabwera kuno tabwera kuno youth director akulanga kuja pamoja kajibu kwa kuja nyimbo ya kachi aina maratibu nyimbo watu zibendero Vipi wewe? Wanyamadete. Profesa hata bila mtalika wewe. Wala bodo kuna Chelsea Nchaja wewe. Mai Maria Manja wewe. Hicho ni wewe wewe. Ndimafuna ya kuchenjezeni kuti kuchipani cha DPP tikufuna bata ndichandikodi inu makasala wose tazuka nibwere kuno makasala wose amene mulipa kasala wina aliyese abwere kuno na kasala nonse makasala watu bwerani kuno kapikile nyimbo kapikile maliza chino basi trafu ya usiku ukapika sio Simba ndizona kupika Simba trafu ya usiku ukamaliza chito bibi wewe apita wewe ndani kainu makasala pano onne kuti sina kupasi ni kuyankhula koma aini wake achipani ma custodian pa ground ndino makasala mokwirizana ndima area chairman ya atipasi zimene mwachita pano nditangofika ndikufika musazachiteso inu achipani kandi wina amene amakutumani kuti muzipanga nkhanza asogoleri sindikufunanso nkhani za kuchipani timakambirana kuti munthu akhale pa mpando amavoteredwa osakangana ansoya mukapitiriza tiyamba kupereka discipline kandi MP kandi kasala kandi msogoleri wanji chifukwa tifuna chipani chathu chikhale cha bata ndi mtendere tifuna chipani chathu chikhale cha mphamvu chipani chathu chitifuna mpungwepungwe ayi chitikufuna ngati bali vuto office yanu ilipo region ilipo district ilipo mpaka kuli NGC iliko koma bwana ndituma kuti asecretary general kunena kuti azipi akunena kuti chipani cha DPP ndi chipani cha mtendere chikhale chipani cholimba kuti kufunanso kunokoloma shire timveso za chipani china chilichonse ayi chipani chathu ndi chachanikodi cha DPP amene kuti ndi wa DPP chola mwamba tionera mwana watatu jala mwamba kwa tionera tawepa niso za njala tawepa na kati ya wale apita waye
Ali kuna DJ. Taikile ni nyimbo hata kuna 2000 afini. Taikile ni nyimbo. Ai ni taikile ni nyimbo. Tafina ni tuone. Tafina ni. Atije. Kwambiri nitogose kwambiri ndifuna ndibwezesha utenga uja kuti chipani cha DPP ndi cha mtendere chonde please ngati muli ndi mavuto musasove nokha andi mu chipani amene anachosa munthu ndi president kutuma secretary vice president kutuma regional governor ndi kuchosa munthu koma sindichosala mwachipanga memenyana mankhodo ayi tikufuna mtendere ku chipani cha DPP tikhala tikubwera kuno konse kumene awina ma independent MP tienda ma constituency wonse kumene kwawina ma independent MP kuti kukhale bata ndi mtendere tikhale ndi komiti imosi yoyendesa chipani tonse tigwirizane ndi makomiti amene wowo tikatero 2030 DPP ikawina mosavuta chifukwa ikhala kuti ili ndi anthu oyimvera anthu osatira malamulo tikudziwa kunena kwakuti tawina kwambiri m'maderamu chifukwa choti kunali kusagwirizana chifukwa choti wachuluka ma independent 2030 tikufuna aliyense amene asikawina akhale wa DPP tukhala mavuto amene akuchitika panowa so musadandaule ma MP anzanga ife chidya tulichoni ndikukonza chipani tibwera m'maderamu tikukonzereni ma structures kuti structure ya chipani ikhale imodzi inu makhasala kagwireni ntchito inu ndi acha inachi amene mmakhala pa ground daily kugwira ntchito mogwirizana ndi ma MP athu tilemekezane ngati uli khasala ndiwe khasala ngati uli MP ndiwe MP kodi abebe awa sanali khasalawo ndi MP yedi ndimene machitira mulungu siku ina muzamba zati ku convention awina ndi secretary general muzadabwa ndimene zimakhalira so tilemekezane mipando yathu tonse chifukwa ntchitoyi amapereka ni mulungu osamanisinamiza kuti anthu anga iya anthu onse amene ali dziko lapansi analengedwa mchifanizo cha ndani cha mulungu anthu onse amafanafana ndi ndani kodi ndi mulungu ndiye tizilemekeza anthu amene ali m'maudindo chifukwa udindo amapereka ni mulungu komanso pa nthawi yake ndithokoze kwambiri ambuye kudaliseni mawa tini msonkhano kubangwe ma MP onse tiye tikakumaleni kubangwe kumene kuli msonkhano wa fumbi komanso kubangwe tikati kupita kuThaonde tipita kumwanza tipita kunsanje tipita kuchilazu monsemo tikuyenda ndi kuthokoza kuti zikomo kwambiri munagwira ntchito yabwino ambuye akudaliseni ndimene zathera kuno ku Chikwawa Central Constituency kumene kunali msonkhano wa chipani cholamula boma cha Democratic Progressive Party ndipo mlendo olemekezeka kuno ndi regional governor wa chigawo chino chakumwera olemekezeka Charles Nchacha MP amene angomaliza kumene kuyankhula kuno ku Chikwawa Central Constituency nthawi ina iliyonse ndikhala ndikulandira regional governor amenewa komanso akuluakulu ena a chipani kubwera pano kuti ndicheze nawo atifotokozere kuti mwina ndi uthenga wanji maka umene anabweresera amalawi akuno maka potengeranso kuti ndi miyezi 7 yokha
imene yatha padakali pano chipani chimene cholamula cha Democratic Progressive chitengere ndi boma pa 16 September. Akuluakulu akusika padakali pano pa nsanja kusika pano ndi pang'ono kufika malo wano. Mwina ndikochezanso ndi olemekezeka Bilal Karim ndi kulandireni olemekezeka kuno kuchikowa Central. Mwina anabwesa utenga wanji kuno regional governor olemekezeka Karim. Ndisadambe kucheza na anthu titende kuti congratulations for inu chiwinire sinacheze na anthu akankoyamba. Ziko kwambiri. Lero lenso hano wapa mwamba kwambiri pamene regional governor adabwera kuzathokoza anthu akuno kuchigwa makamaka anthu ochokera kuno kuchikwawa komanso anthu akunsanje ndikuwalimbikisanso kuti chipani chikhale cha mphamvu, kuti chipani chathu chikhale chabata, chikhale chipani chokuti tizikondana komanso tilemekeze kwambiri ndikupereka nthawi kwa Profesa Arthur Peter Mutharika pamene akukonza dziko lino. Mwina pang'ono chabe padakali pano moyo uli bwanji pa ground tikumva malipoti osiyanasiyana akuti chimanga katundu osiyanasiyana akuspirira na kupita pansi. Mwina kuno zili motani kuchikowa Central? Izo ndizoona kuti chiloweni Profesa Arthur Peter Mutharika chimanga chatsika, chakudya chikupezeka pa nthawi imene mwina adagwiridwa ndi mavuto a president omalowererapo. Taona mezi 5 yapitayi adatonjeza kuti adipasa chimanga chokwananso mezi 5. Pano anthu ali mu phase 4 pamene alandira matumba 44 akudikira thumba yawo yomaliza. Zikomo. Nathokoza kwambiri olemekezeka Karim. Ndimene ndachezera kuno ndi olemekezeka Karim. Ndichezenso ndi mwini dera kuno amene wandi olemekezeka Abede. Abede kuchikwawa kuno kuli bwanji tauzena Malawi kunja kuli bwanji kuno kuchikwawa Central? Ayi kuchikwawa Central ndi kwabwino kwambiri kwa mtendere ndi bata. Muzwa kandi fantho pa mulungu ndi fantho pembedza. Tikena tithokoza kwambiri Profesa Nkulu kuti amoyo atalonjeza kuti palibe amene afere njala. Titsimikize pano kuti mavuto osameta kumana nawo amphepo komanso amadzi osefukira boma sinatisiye latithandiza mpaka na panopo tinena pano anthu akulimba lokoma komanso chimanga panopo chikupezeka chotsika mtengo kwambiri. Miyezi 7 chipiti chini iniyo chilengereni UMP ndi olemekezeka president wa dziko lino. Miyezi 7 yatha chilengereninso iwonga ndi president wa namba 7 wa dziko lino. Mwina Malawi kuno analandira bwanji a president ulamuli wa DPP aulandira bwanji kachikena kuno kuchikowa Central? Ulamuli wa Profesa Mutharika alesa ulandira chifukwa mwaona kwimbira anthu titabwera panopo kudzatsimikizira kuti Mutharika ndi president wa dziko la Malawi. Mwina pamene tomeza kucheza kwa tundu utenga wanji umene mungakhale nawo pita kwa Malawi kunjako makaso akuno kunsikwa nsinje. Utenga wanga ndiona kuti telegireni ntchito ndi Profesa Mutharika ndi boma kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamene Profesa Mutharika anawika pamasomphenya anawika patsogolo pathu kuti usasinthike komanso kuti Profesa Mutharika akwaniritse masomphenya ake kuti lamulira dziko lino mpaka 2030. Tathokoza kwambiri olemekezeka Abede. Tikuona akuluakulu aja kupirira nasikabe pa nsanja paja kumafika malo wano posakalifisapo mpano ndikubweresani mwina mkulu wa amayi ndimve kuti mwina ndi utenga wanji umene anabweresera kuno kuchokera ku department ya amayi maka achipani cholamula cha Democratic Progressive Party amene ndi olemekezeka Mayi Maria Mainja. Mayi Maria Mainja ndi mlangizi wa president maka ona uchembere wabwino pamenenso anayankhulanso nkhani zosiyanasiyana pano kuchenjezanso mpano akunkuyu ati kamba kazimene anayankhula akunkuyu. Mayi Maria Mainja mwina mutatambasula pang'ono matanthauzanji zimene awalangiza akunkuyu? Moses Kunkuyu ndi munthu wachipongwe kwambiri akudziwa mavuto amene achakwerana abweresa dziko munomo. Munali njala muno iye amayendetsa nawo boma limene lolo anthu amadya chitedze azimayi kuberekera munsewu kunali mavuto ambiri. Fiwero uyuyu anthu sanapume nkhani ya fiwero ya nkhani imene ilipo pano pa fiwero ndiyo yomwe Profesa akukonza tsopano kuti zinthu zikhazikike. Tinaona even nkhondo isanayambe ku Iran ukuku fiwero anakhazikika. Ndifuna ndachenjeza Moses Kunkuyu asiye kuyankhula za chipongwe za Profesa chifukwa iwowo akudyaso nawo chimanga chochipa cha Profesa Arthur Peter Mutharika 5 billion imene akubweretsa Profesa ifikaso kwawo. Ndiye ndikufuna kumuchenjeza Moses Kunkuyu asiye kupanga chipongwe asamayankhule zopusa akakhala m'malo awo ma press conference. Ife tikumutsata Moses Kunkuyu ndipo sitilolera kuti Profesa azinyozedwa mu dziko la Malawi. Sizitheka. Utenga wina kupita ukhala wotani maka pamene makumaliza kwachenjeza akunkuyu mwalankulanji amayi anzano amene akuona ndi padakali pano kuchokera kuno kuchikwawa? Ndifuna ndauza amayi akulowa shire kuti njala yapita. Even mafuta akusowa Profesa abweretsa mafuta chifukwa chonena kuti Profesa ndi mtsogoleri wa serious ndipo si mtsogoleri amene anabwera kudzaba ngati achakwera iyayi anabwera kudzapulumutsa Malawi. Amayi apulumuka kale pano tikuyankhula pano tikudya kafolo chifukwa cha Profesa. Ndifuna kwalimbikitsa amayi kuti asanjenjemere ngongole zibwera mafuta awapezeka mudzipata tizipita mankhwati zapeza ana athu tialera bwino. Ambuye ali ndi dziko linolo, ambuye ali ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Pang'ono chabe a president mukawuzanji maka inunso pokhala mlangizi wawo zimene mwaona kuno kuchikwawa? Ndifuna ndiyalimbikitsa president kuti anthu onse kuno kuchikwawa ali pambuyo pawo ndipo palibe chitachitike alamule bwino mtima wawo khale pasi kulibe futo lina lilonse kuno kuchikwawa. Amayi ali pambuyo pawo chipani chonse chili pambuyo pawo. Tathokoza kwambiri mkulu wa mayi maka chigawo chakumwera ndiyankhulenso ndichingojezanso pang'ono ndi a regional governor chikuni cha usi mfumu ya kuno kunsi kuno maka kuno kumwera a regional governor Charles Nchacha kuti timve iwowa kuti ndi utenga wanji
umene anawabweresera amalawi kuno magaso iwo ndamene anali mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu. Regional Governor Charles Chacha ndikulandireni kuno kunsi kwa mtsinje wa Shire. Ndi utenga wanji umene munabweresera amalawi akuno kuchikwawa? Ndinabweresa mautenga angapo. Utenga woyamba ndi umene Secretary General olemekezeka Babu Mukito anandipasira, komanso utenga umene President Professor Arthur Peter Mutharika anandipasira, komanso Vice President achigawo chakumwera olemekezeka Mwanamveka zimene anandipasira kuti ndizafotokozera anthu akulowa Shire. Choyambirira anatuma kuti ndizawathokoza anthu akuno kulowa Shire makamaka kuno kuchikwawa chifukwa cha vote imene anapereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Andi ndi vote yokhayo imene yakubola Malawi, maona kuti chimanga chachoka pa 100,000 pano chili pa 20,000 kwacha. Utenga woyamba unali umenewo. Utenga wachiwiri ndi utenga anandiuza ndi asikimizira anthu kuno kuti no chipani chathu chikhale cholimba kwambiri kuposa kale lonse. Sitikufuna kumadera kumene kuna wina ma independent MP kuti kukhale ma parallel structures, kumakhala magulu awiri. Mutakuona kuti mambiri akulimbana chifukwa kuli komiti ya chipani, kuliso komiti ya MP. So tikufuna zimenezo anthu tialunzanise chikhale chipani cha mphamvu 2030 tikamaza bweranso sitifuna kuti chipani cha DPP chizakhaleso ndi mavuto. Utenga umenewo anatipasa nditu mosindikiza. Kachitatu ndi utenga wa zimene zikuchitika muno mdziko la Malawi. Maona kuti takhala mboma miezi 6 koma zambiri zamba kuyankhulidwa HRDC, mamva zimene amayankhula kunkuyu, zimene amayankhula anthu ena ndi ena zofuna kunyasisa boma la DPP. Komano chimene akanachiziwa ncheno kwa kuti DPP pano yapanga skulu ya ulere. Anthu ayamba kuphunzira skulu kwa ulere ana kuma secondary komanso ni masukulu ena. Osipo khapo soya mutakuona kuti fertilizer amene tinalonjeza wa 10,000 kwacha anthu alandira fertilizer, ndipo chimanga chilipo, chimanga chinali pa 100,000 lero chimanga chija chasika chafika pa 20,000 kwacha. Komanso china chinalina kuti tigwirizane ngati Amalawi, mitima ikhale pansi, tipereke nthawi yokwanira kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Mutakuona zambiri zikamachitika sayankha amakhala chete, amamvesera wanthu kuti akonze zimene zilipo. Nkhani ya mafuta imene anthu akhala kudandaula imene ikhala history posachedwa apa chifukwa mafuta akhalapo. Lero ngati mwazungulira Mblantaya mwaona kuti ma filling station ambiri petro alandira kusokiza kuti posachedwa apa kuma filling station kwathu kwina kuti kosokhala mavuto. Izi zikuchitika chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika kuja ku Iran, kuja ku Ukraine, zambiri zimene zikuchitika zimene zikuchita affect chuma chathu cha dziko la Malawi mayendesero ake. Komanso mutakuona ziloziloli Minister Agriculture asegulira malonda afoja posachedwa apa ndiye kuti nkhani ya forex imene yakhale kuvuta mdziko muno ikhala kuti nkhani yakonzedwa sopano forex yamba kupezeka mankhwala mzipatala china chilicho chimene chifunikira chibwerera mchimake. So ndi utenga umene anandipasira umenewo kuti ndizafotokozera anthu kuno akulowa Shire kuti no akhale mitima pansi avomereze kuti ali ndi mkulukuta moyo, ali ndi president amene amayika anthu pa mtima pake, ndipo zinthu Malawi zisintha. Pamene pakucheza kwathu lero munali kuno kuchikowa Central mwina akuti chisogolo maplani akhala utani muloweranso mbali zina ziti. Mawa tikhala tili ku Bangwe kwa nkhuku 10 tikupempha wonse amene amakonda chipani cha DPP tikakumananso kumeneko, tikawathokoza kumeneko, komanso ukalimbikitsa chipani chathu kuti chipani chathu chikhale cha mphamvu kuposa kale. Tikufuna kuti 2030 kuzakhale landslide yonena kwa kuti DPP ikuwina opanda sopikisana naye malingana ndi mmene tili tigwirire ntchito zathu. Mwaonanso inu kuti constituency ya 5 billion kwacha pa 5 billion kwacha pa zaka 5 ndi kuti constituency ikhale ndi 25 billion zomwe zikuthandiza achinyamata, zikuthandiza azimayi, komanso kudera anthu panopa azipanga chitukuko pa iwokha pa zimene wakuzifuna ndi dera lawo. So zimenezo ndi zimene ifetu tifuna tilimbikitse anthu kuti mitima ikhale pansi, avomereze kuti president alipo, ndipo china chilichonse nduna zathu zilipo, and ifeso achipani tikugwira ntchito kuti dziko lathu lipite pasogolo mokomera wina aliyense. Tathokoza kwambiri Regional Governor zabwino zonse. Ndi mmene tamalizira kuno ku Chikowa Central amene tamalizira kucheza nawo pano ndi olemekezeka Regional Governor achigawo chino chakumwera olemekezeka Charles Chacha MP. Ndifunieni zabwino zonse. Pamene peni akuti wachinyamata afuna akupasani moni olemekezeka akalulu apasani moni achinyamata ku dziko la Malawi. No, ine ndithokoza achinyamata onse pompasa voti Professor Arthur Peter Mutharika pa 16 September pale. Ndipo pompano tikuyamba kuyenda kupanga dongosolo la chinyamata ngongole imene 100 billion ikuperekedwa ija kuti achinyamata ambe kulandira. Ndipo pompano mundu pompano ndikuyenda district by district pamodzi ndi bwana wanga ku youth director national Honorable Norman Chisale tafikira chinyamata kuti apase mangolomera kuti so 2030 boma lipitirire. Zoma kwambiri. Amenewo ndikumeneko ndikuyankhula kwa mkulu wa chinyamata olemekezeka akalulu ku fotokozera akuti achinyamata mukonzekera akhala kuyenda pena paliponse ndi mkulu wa chinyamata dziko lino la Malawi olemekezeka Norman Chisale MP. Kunotu amene makupasirani zonse ndine Robert Mukholi makoma nonse tikumanenso mawa ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Bye bye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.